Horas madihita salutna saat mulai itu akan naparjulu sahali marminggu di bagas jorota tapara di marohado pikirata martang yang nahoho mahita. Amen. Tapuji matuhata marende nomor sada ringgas mahotondiku. Tatai
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumapa langit, dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsomba, marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah si topa hita, ay ibana do debatata jalahita bangso pinarmahanna, jala biru-biru niring-iring di tanganna. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sirohaon, nunga ditatap ho hami bangsomon, aidang manjua ho mangleon anakmu nasa sadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa. Asa taunon na haleaon dohot siak ni bagi, sahat rodi haun na pinar silang. Saya tupahi hami marhite-hite asini roham, asa margogo hami jala marbenget ni roha, songon anak haolongan ni roham, dia kasih taunon, asa marsangap guarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus doton di parbadia, marhite-hite hami. Amen. Ini dibata dari konfesi bindu 12 ulaun dohot haporsiaun tahaporsiai jala tahati dakodo sian mulana andorang somada bujolmai tu dosa di bangkit debata jolmai gabe pangula dohot pangaramoti
ulau ni jolma marojahan di dibata nasai toktong mangulah marah hitei mabaor pasu-pasu ni dibata tu jolma do tu nasa natinopanai mar parbue do tu diri ni jolma do tu huma na humaliaksa hapor siau di Yesus Kristus ikun mar parbue hon ulau nadenggan nalilu do halak molo dihirim dapotan hati goran hanguluan hasonangan dohot pasu-pasu ibana aleni nama ngula ulau nadenggan marhite pudaon taon dol hondo nasari asaringgas jala terampil jolmai mangula jalana niomona gabe pelian hamau liateon tu dibata dohot marihon nahurangan marhite podaon tatula doa kaulaun naso hinalomohon ni debata jala asa satia haposan dohot martanggung jawab mangulahon pati dohot hatani debata ditikinaune dohot nasone dumobi ditiki pangunjunan isarani korupsi parjujion panakoon penyalahgunaan wewenang parpangomoan na martorbaku panggadis nama murahu lahu mangarugihon halak nasing atong rap main ngido hita siat tua debata lau mangulahon pati nai ale Tuhan debata sai pargukui mahami mangulahon nahobar tu pati ni amin marende mahita nomor 174 ayat 2 dohot ayat 2. Dosata martang yang mahita ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung napungu dohami di jolom martang yang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na gudangido say asima roham mida sandok bangso nami sesama dosa nami saluhut na say sungguli maroha nami asamu baroha dohot pangalaho nami alani Tuhan Yesus Kristus nami si panguluhami amin.
Abigi mah hata baga-baga taringot tu hasisani dosata. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisia ka pangalosimdo songon ombun. Jala songon ombun manorop akadusam. Saimbula mahotuahu ay ahu do sipaluaho. Hasangapon madilibatan na digijang. Epistel dihita sian pesalmen 37 mamukayat sada 1 ayat 10 sada tajahama marsori-sori. Ende sian si David. Saya unang mamohop ate-ate mida aka parjahati. Jala unang mangiburu ho mida aka siulahon hajukingon. Saya maraposan tu jauh maho jala ulahon nadenggan ingaton ma tano jala radoti haburjuon. Pasahat ma dalam mutu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon. Pasombu majahoba jala ibana paimaima sayunang mohop roham mida jolma naman dohar dalanna mida bawa. Ai saina siap do sogut aka parjahati alai saina teanon ni akan nama kaposi Jehovah do tanoi sogut. Alai saina teanon ni aka
parlembuhi doa kataoni tanoi jala hahilasononna hinadea ni hadameon ima sahatna martua doakan atu mengihon hatani debata jala no peopsa amin. Tidak komaha porsiau tai son nahina tidak kondi dokata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di dibata Jehovah ido ama parguguna suatu dosan natu palangit dotano au porsea di Yesus Kristus anak di dibata Jehovah nasa sadai imana tidubuhon isi Maria na gabi-gabian si Anton di Parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na berdit di pangumani silatus na mate terpajal di bana di hopi nur silang na tua tu banoto rudung ditanom na mulak manguriari petuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di bata Jehovah amanai parguguna suatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tanoon manguhumi halak na manguludot namate au porsea ditondi parbadia jaladong sadahuria nabadia huria atau pani halak Kristen aka nabadia dohot dihasesani dosa dohot diatai namandok mulak manguludo sogo daging halak naung mate dohot dianguluan na sora sudah amin. Tapi gima marende SPH Kamis.
Kabigema titing di hita sa minggon. Tabegema tikting di huriata di bagasan mingguan. Na perjolo goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu seksagesima doho topik. Maka holongi musu Matius 5 ayat 30 sahatu obab lalu. Na paduahon parmingguan variatif HKBP Mampang Perapatan. Pinabotohon tu sudah ruas HKBP Mampang Perapatan. Sadarion Minggu 23 Februari 2025 pukul 17. Maringanan di Gereja HKB Mampang Perapatan. Patupaon nado permingguan variatif. Robe mahita laos tahara mananghi pasma akadongata maddohotisa. Napatuluhon penjematan panitia pesta gotilon tahun 2025 doho tahun transformasi HKBP Mampang Perapatan taringot kegiatan di tahun 2025. Sadarion Minggu 23 Februari 2025 di parmingguan pukul 7, parmingguan pukul 7.30, dohot parmingguan variatif pukul 10.07, dung tiktingon panitia pesta gotilon tahun 2025 dohot tahun transformasi HKBP Mampang Perapatan. Patari parhon kegiatan pesta gotilon tahun 2005 tahun transformasi HKBP Mampang Perapatan. Napapaton amplop pesta gotilon doho tahun transformasi HKBP Mampang Perapatan. Khobar tu haputusan rapat panitia pesta gotilon tahun 2025 di hari Minggu 10 Februari 2025 dohot hasil sermon perhalado Jumat 21 Februari 2025 laho patukon dana akan narekotu pesta gotilon tahun 2025 tahun reformasi di patupado pelean amplop gotilon Minggu sada 245 mulu adong pukau tama di hari Minggu sadarion. Napalimahon jadwal ibadah tengah minggu diberitahukan bagi warga jemaat HKBP Mampang Perapatan dapat melihat jadwal dan pelayanan ibadah tengah minggu di gereja HKBP Mampang Perapatan yang terlampir di dalam warta. Yang keenam, pertangyangan week di hari Selasa 25 Februari 2025 mamuka pukul 10.30 patupatado pertangyangan week di week 4 di tuan rumahi keluarga Situade Siagian Beru Arwan di Jalan Pejaten Raya Kapling 5 Pejaten Barat Pasar Minggu Rak Mahita Madohoti pertangyangan ini secara khusus ruas week 2 dohot 4. Napali pituhon pertangyangan dohot kebersamaan week 2. Di hari Jumat sampai Sabtu 28 Februari sampai 1 Maret 2025 nang di Patupado pertangyangan dohot kebersamaan week 2 maringanan di kebun Cucating Sentul nani dohotan ni Pendeta Suryani Ida Sihite STH pinabotohon tusude ruas ni week 2 asarya mandohotisa. Napawaluhon parmingguan keluarga di hari Minggu 2 Maret 2025 di Patupado parmingguan keluarga di Manogot Merbahasa Indonesia pukul 7 di harian bahasa Batak pukul 10.30 Rap Hudulma Marsa keluarga Jala Boydo Patubegeonon Sude Pujian Marumakon vokal grup sekeluarga Jala Tapabotohon ma Tupar Halado Laos disi tapasahat ma amplot plean
bulanan tahun di parade do amplop. Napasiahon parheheon sekolah minggu. Hobartu program sekolah minggu tahun 2025 di hari Minggu 10 Maret 2025 di parmingguan pukul sia tol buluip ima puncak perheheon sekolah minggu. Doho tema menyaksikan kemurahan Tuhan. Mazmur 27 ayat 5. Rumangni kegiatan prapesta perheheon sekolah minggu ima sada latihan menyanyi perheheon sekolah minggu dilaksanakan setiap hari Sabtu dan Minggu. Waktu pelaksanaan akan diinformasikan lebih lanjut oleh guru sekolah minggu. Yang kedua, lomba perheheon Minggu 2 Maret 2025 akan dilaksanakan lomba Paint Times pukul 12 setelah latihan menyanyi untuk kelas kecil, batita dan balita di ruang sekolah minggu. Napaduahon lomba mengancing baju dan mengikat tali sepatu pukul 12.30 untuk kelas kecil dan kelas 1-2 di ruang sekolah minggu. Minggu ketiga lomba ranking 1 Alkitab pukul 17 untuk kelas 1 dan 2 di GSG, dan keempat penghargaan catatan terlengkap untuk kelas 1 sampai kelas 7 di masing-masing kelas. Sabtu 8 Maret 2025 akan dilaksanakan lomba basket dan lomba bulu tangkis pukul 16 setelah latihan menyanyi untuk kelas 3 sampai kelas 7 di lapangan. Minggu 9 Maret 2025 akan dilaksanakan lomba cerdas cermat Alkitab pukul 12 setelah latihan menyanyi untuk kelas 3 sampai kelas 7 di gedung gereja. Sabtu 15 Maret 2025 akan dilaksanakan gladi resik di gedung gereja. Untuk pendaftaran lomba dapat menghubungi guru sekolah minggu masing-masing dan diharapkan kerjasama dari orang tua sekolah minggu dan mendorong anak sekolah minggu untuk mengikuti dan mempersiapkan setiap rangkaian acara parheheon. Yang ke-10, distribusi almanak dan kalender HKBP 2025. Tu sudah ruas HKBP Mampang Perapatan. Nanaing majalo almanak dohot kalender HKBP boima dipangido marhite situa sektor nabe. Pasapul sadahon ruas namar sahit. Taboan ma di bagasan tangyakta. Akar ruas namar sahit. Hatani di bata pasaha madalan mutu Jahoba jalaha posi ibana asa ibana patureon. Pasalmen 37 ayat 5. Pasapuluduahon namar ulang tahun. Perhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas nihuriatta namar ulang tahun di bagasan saminggon didok hatani debata di tangan nasiamun do gajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamudiaon. Poda tolu ayat 10. Pasapuluh doluhon namar ulang tahun pardongan saripeon parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun par sarepeon tu ruas nihuriatta namar ulang tahun di bagasan saminggon didok hatani debata alai di joloni saluhuna masih haholongan situ tumahamu ai dihukupi haholongan ni rohaido godang dosa. Pasal 1 Petrus 4 ayat 8. Pasal plopaton parhepengon terlampir akapelean hamlateon dohot na asing nasojinaha ditiktingon taidema diharotas acara nadong dihitabe songoni matikting dihuriatta di bagasan saminggon tuhat tama nama masu-masu oras. Horas, Shalom. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kepada Tuhan Yesus Kristus karena telah masih diberikan kesempatan untuk kita berkumpul hari ini dan berkenaan dengan pelantikan Pesta Gotilon dan Tahun Transformasi HKBP tahun 2025 tanggal 31 Januari 2025.
Saya sebagai Ketua Panitia, mewakili Panitia mengucapkan terima kasih dan memohon dukungan baik moral maupun material kepada seluruh jemaat HKBP Mampang. Dan juga kepada Amang dan Inang Pendeta dan juga kepada para halado. Begitu pula kami, panitia, juga memohon saran dan masukan dari para halado dan seluruh jemaat HKBP Mampang dalam kami menjalankan perencanaan, penyusunan program untuk Gotilon dan menjalankannya. Kami siap menampungnya. Dan juga kepada rekan panitia, marilah kita bekerja sama dan satu hati untuk mensukseskan acara Pesta Gotilon dan Tahun Transformasi HKBP tahun 2025 ini. Sehingga pencapaian yang kita inginkan berhasil sesuai dengan kehendak Tuhan Yang Maha Kuasa. Kiranya hikmat Tuhan diberikan bagi kita agar yang dikerjakan hanya untuk kemuliaan-Nya. Dan Tuhan menyertai kita selalu dan diberikan berkat serta kesehatan dalam menjalani komitmen kita masing-masing sebagai jemaat HKBP Mampang Perapatan. Amin. Horas. Tapasahat ma peliata sada A sada B huta ende homma buku ende nomor 716 ayat sada dohot udutna.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati doot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudi akka manginang. Shalom. Mauliate madi Tuhata di ramoti hita boy marsaor di bagasan minggu seksa gesima. Ono puluari adorang so hakihion di bagasan sadarion. Dolan ni jamita maka holongi musuh. Sian Matius 5 ayat 30 sahat ro di ayat 40 taparadema asa tapai hutihut akka manginang hujahama dihita. Di begi hamudo nama hata nama dok mata do abul ni mata ipod do abul ni ipon alai au madok tuhamu unang alohamu na jahat molo adong nama masta hurum musia mumi tarehom ma nang hurum musihabirang molo adong nama bahis sidir tuho lau mabua ulosmu ate nama dohok baju-bajum di ibana. Molo adong manang ise na manggugui ho madongani ibana sapal. Uloy may ibana dua. Lehom ma na mangido tuho unang tudali na naing marsali tuho. Dibigi hamudo hata na madok holong ma roham didongami hosomma ya di musum alaya madok tuhamu holong marohamu di musumuna tangyako kamu ma akka napa buru-buru kamu asa tunggabe anak niamamuna na di banua gijangi hamu ai di pabicar do matanya rina tu akka parrohana jahat nang tuna bonar di parodo udat tu parrohana tigor nang tu nageduk ai molo holong rohamuna holad diak kana makka holongi hamu dia ma upamuna gari akka si jalobeo da songoni do di baen dia do hasurungamuna molo denggan khatamuna holat tu akka dongamuna gari akka si pilibigu da songoni do di baen ipe ikon sudeng gaddo rohamuna songon amamuna di banua gijang na sudeng gani olat nido sahatna adong do padohan ni tonga-tonga ni masyarakat Batak akkamang inang si bora manin na pulguk jurjurma apala otik mamora mahita luhut alai sumurung maau apalautik. Jadi saneng mengalului hasurungan tersoni marupane jemulak kaparhubas olo mebain salatalik asa adong suruk-surungna jaga be negatif ate saya dipapulik maribana asa adok kasurungan hasurungan lapatanna halubian manang keistimewaanna alai praktek akana salamai jala sasitongna Tuhata Yesus pediajari do hita ikomar hasurungan do hita harus ada kelebihan kita harus ada bedanya orang Kristen dari orang-orang biasa ido nanaing diajarkon marhiti-hiti turpuk sadarion jala akka amang inang saminggon sayhu pergumul hoddo hadonaing didok halak hasurungan ni halak Kristen ni narohakku
Jadi molo hubua to nak kamanginang dalak kumarsia jardon. Ale sahak matu kita sian chat GPT. Pertanyaan nahubain songonon, apakah keunggulan ajaran Kristiani? Lalu dia lusi maau didok songonon. Ajaran Kristiani memiliki keunikan dan keunggulan yang membedakannya dari sistem kepercayaan lain. Keunggulan ini terutama terlihat dalam kasih karunia, hubungan dengan Allah, dan tujuan yang ditawarkan dalam Kristus. Ada 3 mangihuton dongatai rupani manang mangihuton dina humalia kita keunggulan ni hak Kristenon di tonga-tonga ni Portivion. Yang pertama adalah kasih karunia, yang kedua adalah hubungan dengan Allah, jalan apa tuluhon adalah tujuan hidup yang ditawarkan dalam Kristus. Lalu saya hupabagas maaka amang inang taringot tu keunggulan na tulu nani hatahon ni dongatai tu taringot tu hak Kristenoni. Sitong do tutu ala di sekitar na tuluodo na totong sai ta odolhon jala tahirim sudehita ikon memiliki jala hidup di bagasan na tului ima taringot tu kasih karunia. Kasih karunia yang telah diberikan oleh Tuhan kita di dalam Yesus Kristus. Dai do tahe alani holong ni rohani debata lalu dilehom ma anak na sasadai laho manusita sian hadusaon. Napaduahon gabe adong do hubungatan na sangat akrab na berbeda sian pemahaman orang lain taringot tu debata di bagasan Kristus. Ala di bagasa Kristus hita gabi zonok do hita tu hatai. Imana paduahon alay na patuluhon naking. Ya di tonga-tonga ni nguluta. Tung diajarhon tu hatta Yesus do. Jalarak sekadar diajarhon alay dilehot do tu dosa dilehot do teladan. Ima taringot tu holong ni roha. Namar siha holongan. Bahkan ada orang mengatakan, ya bahwa praktik ajaran Tuhan Yesus tentang kasih adalah kasih yang sangat radikal, yang sangat berbeda dari pengajaran orang-orang lain di bumi manang di Portivion. Alana, kekristenan mengajarkan dan menekankan kasih tanpa syarat. Holong ni roha so alani sesuatu. Anggo Portivion secara umum songonido. Ipadohat tapi juk doi jupak kita tiak kamang padohan ikonadong do sesuatu na ipeni ha holongan. HMH itu teh. Ahado somal tadok kepanjangan nih HMH. Holong mengalap holong. Bendahu haolong itu ibana asai haolong yau inna manang ibana lana holong dorohana asa holong rohakku. Tersungguh dia dui ningom mata hemusekan. Itu bayi dah. Ayang go solo di bana makka holongi bayi di buhabe no makka holongi inna. Ima berarti ikonna adong do syaratna. Huha holongi di bana ala ikon olo di bana tuau inna muse. Huha holongi di bana ala ikon olo di bana tong ya minta maaf inna muse. Ada syarat imana somal di Portivion alai anggo naniajarhon itu hatta tuhita tanpa syarat dan itulah agape. Bahkan amang inang ini salah satu yang diacungi jempol oleh dunia dan tokoh-tokoh besar dunia, termasuk mengasihi musuh. Nama kasuguhon iba, nama ngalatai iba, nama bahet akana suding gatu iba. Ikon hahulungan.
jala dak sekadar haholongan ya tapar roha hojo akamang padohani ate pabua dak holan haholongan didok alai ikut bohado ya hujahajo dengan muse ayat 44 molo saya rapi tamaz jaha tu tuma buah bibil bedu hitan waingate ya ayat 44 dapat tamu do molo dapat do rakma hitamaz jaha bahasa Indonesia pi bui ma ate dua ya alai au do maddo tuhamu holong marohamu di musumuna tangi akok kamu ma akka napa buru-buru kamu. Tidak sekadar dalam kata mengatakan mengasihi musuh alai kotangnya konon do kusuk kudo dongan wado manangnya kemusuh ate niku kan baru do pion no sukunon nasugut do inang mabigion manangnya kemusuh ala ngaterlilik kalahon dongak kuna makateon marmusu antara suami do istri. Bahutangnya kodok ini bana, itangnya koko sabuha. Dengan itu, hutangnya ko nasa sehat-sehat ibana. Inna asa olo ibana minta maaf. Dari kita juga, adong gotok syarat ate iban hutangnya kodok asa sehat, oke, bagus sekali asa sehat. Alih mesti asa olo ibana minta maaf. Sasitongna dang minta maaf na songoni anggo di konteks na nidok ni Tuhan Yesus di somanang yak musuh naung makasuguhon iba naung mangalati iba naung menganyaya bahkan ala konteks nyop merperdumuat dotu pengalaman ni Tuhan Yesus na saya di paburu-buru halak di tonga-tonga ni portibion jala songoni do akasisian na pe muse ngadong na makasugu ngadok sana yang mengabati alay ko tangyakon ditangyakon dang asana sida minta maaf alay bokado au terbuka untuk mau memulai kebersamaan memulai untuk boleh rap dot ibana artinya diri saya bisa berbaur bisa menjadi satu dengan dia. Ini ajaran amang inang melampaui ajaran na normal manang ajaran moral na biasa di tonga-tongani ngulu di portibion jala tusido hita ditugihot tuhat tayak kamang asa adong nilai plus asa adok kasurungata di tonga-tongani persauran di portibion melampaui batas-batas manusiawi manang logika na di portibion mengasihi tanpa syarat mengasihi musuh dan juga untuk mendoakannya manangnya kondo denggan alai denggan dotok tabotok kamanginang ahadu sasitong na latar belakang manang dibalik ni padohanon ubena songoni koras na padohan ni Tuhan Yesus perjulu tuhalak Yehudi na julu alai kemudian tu sahat nang tu kita molo taparrohahon akamang ditiki pada narubi di surat tosi Musa do adong akapadohan namar perdumua tu uhum pembalasan di taringoti do di tulu Musa 24 budu tong tabereng jo tulu Musa 24 hujaha tulu Musa terbalik 24 ayat 20 hujaha bugang abul ni bugang mata abul ni mata ipon abul ni ipon manang sahih-sahih dia tahe binahen na tudongan na zolma ikon suang songoni bahenon na tu ibana ya mata ganti mata gigi ganti gigi di guardo di bahasa Latin padohan na songonon lex talionis ya adu garion uhum imbal ya
timbal balik kira-kira songoni. Alai puasa pola diajarkan manang disuratton si Musa hati hai. Musa menuliskan ini sasitongna lahu mengalihon pemahaman dotu hala Israel yang kemudian jadi Yahudi. Asa adong do batas pemahaman nasitong di nasida ala tiki tuntutan bohado kita maradupon akahala nama bahen hajahato tu hita baru sedemikian rupa dibaima batason. Alai ternyata di pelaksanaan na dibae songoni justru pembalasan naido na paling ditekankan dang adong mengasihi. Nah, tapi sebelumnya adong do dibaen di tulu Musa sapulusia taringot tu kaholongi ma dongami doson dirim di tulu Musa sapulusia. Alai pelaksanaan na di benasida melampaui justru pembalasan naido na paling keras manang na paling ditekankan nasida. Alanido dipature Tuhan Yesus muse asasi tong molo dibigi hamupe adok padohan mata abul ni mata ipon abul ni ipon do namangihut rupani di kapadohan nakingan alai nuaing asa diingot tamuna haholongi ma musum dang sekadar makaholongi buti alai kebuhata he nakinata jahai tangiakon do dengan asa adong nang perubahan dakola di bana nang dihita sendiri. Jala nanaing odol honon itu hatta tabereng kemudian dipraktek nabi nainna saat donang tu pengampunan. Namaul do halak mengampuni ala itu hatta Yesus batuduhon ibana memulai pengampunan. Edit tanak itu tabudi nomor 174 ya nomor 174 ngasai dosata aham abesai dosata ala olo tuhata Yesus mengampuni dosatai nausai dosatai songonido naing menota kamang inang tetu di tonga-tonga ni ngulu si ganuk ari asa jupang kita songon nani ajarkon ni tuhata Jesuson tu kita manangyakon musuh adong duhu tiup sada buku na met dak kuboto narok siak kamu kamang na senior manada bukon judulna barita ni si sarbut tapubulon adong do siak kamu na boto amang inang Sarbut Tapubulon adalah seorang ahli sabotase di masa perang Sisinga Mangaraja Maralo Buladda. Jadi dia berpihak di Sisinga Mangaraja. Ibakari ibana dotik kiak kejabu alai pikiran nasongonon mabakar jabu ni akka kompeni halak Buladda alai moldo di bedahon ibana dia do Buladda dia do Jerman holan mamereng mata asal mata na ke biru-biruan rupanya alani disurbu do jabuni Padita Simoneti beberapa jabuna asing alai disadatiki naing surbuan nama ibu tahu udah hata surbu inang panupuson mau dibakar ya naing bakaron nama jabu na adong di pacur napitu adong perpacur napitu son pacur napitu jabu ni Padita di sido sekolah teologi zona julu ya adorak so berkembang sekolah teologi tatu si poholon dungi musetu pematang siantar ngarosi sarbut donganna ditoruni jauhi neng mabakar ma hape pas martangi yang ma Padita ditongani jauhi rabdo aka sisianna didok ma ditangyang na songonon anggod hata jahok kudu denggan asa buyut tabigi si sarbu donganna ngaradi lahoma bakar nama alai dijabui
ya padita rakdo akka donganna martangiang songono didok ali Tuhan Jahubah le homma dame tu rohani si sarbu doho donganna asa unang ditutung gari jaon doho bagassu dohot na digodung ngon sudina jala sai pauba ma rohana sida asa tanggal na sida sian hazahatoni dongani ma lubajulu pe hati hai sedang diancam namar serak nuaing HP terbigini si sarbu do ditoru isini tangyangon pitor omme do ibana tudonganna mula mahita ai hita do dihorasi tuan si gugus waraun jala dohot do akayana kota dihorasi hata dihorasi maksudnya ya di dalam doa itu mereka ya sepertinya diberkati asa sehat asa dame-dame nasida mula madang jadi dibakar jagui amang inang ini sangat terkenal ungkapan ini di dalam sejarah gereja kita ternyata dengan doa apalagi HP mulai bigi natinang yakoni efeknya sangat besar. Ini doa dari seorang misionaris di Pacur Napitu di rumahnya. Dia tidak tahu ada sarbu tapu bolon di kolong rumah, tapi dengan polosnya karena ada situasi di sekitarnya, lalu dia berdoa, dia sebut nama sedemikian rupa dan disebut juga dalam doanya supaya mereka damai, supaya mereka mubah. Adong pertobatan, lalu sedemikian rupa di si sarbu tapu bolon terjadi perubahan. Diajak dengan nak mula mahita. Ai hita do didoakan, hita do dihorasi, doaka ya nak kota. Amang inang molotaduk gugu ni tangiang niaka partigor taida doi di sejarah gereja. Alai dakolanira amang inang nabuhi hati dakonotate. Mace gudang dope aka na mubah aka na berubah molo denggan tatangiakon molo saito tong tabuan di bagasan tangiakta alani akamang inang marhite-hite jami taun main di paingot do tuhita asa adong naking keunggulan asa adong perubahan asa adong totok sesuatu nabui patudu honot tarupani di tonga-tongani nguluon tahangulu homma pabuah di tonga-tongani kehidupan elak Kristen tidak ada balas dendam songon nakin natakas di julu. Tidak ada kebencian. Tidak ada roha laho mabalos. Alai ikon mabahen akka nauli nadinggat do tu akan namang haciti hita. Jedak kolan sekadar mematuhi hukum-hukum molo portibion memang mematuhi hukum do bahkan mengutamakan ya kalau budu honot tarupani songon ya hubalas ma songon nabi nahen nai hubai songoni ninna iku kubalos suduki bincienon dan ini juga hati-hati kamanginang adong do film-film na ditotto nakaya nak kota ya sampai berbeda sedemikian rupa ahai dokon membalaskan dendam orang tua kami. Hati-hati kita mulai totonak kayak anak kota film-film dan songonia tu. Ala au gudang do manot totong film nama dok songoni aka film-film action dia bertarung sedemikian rupa mau membalaskan dendam atau kematian dari orang tuanya. Dan ajaran Kristen ya kamang. Ya untuk mereka mungkin seperti itu. Ajaran dari kepercayaan mereka mungkin seperti itu. Alai hita daun.
Nau gabi ari sotung gabi suan tuak kaya nak kota songoni gabi adong madi bana oh patuk do hape balos sonoton molo adong dendam nina tuai manang adong nama bain na hacit tu na tuai au mama balos tu son molo ngamate na tuai aku misalnya kan alani korban nia kehajahaton baru au tampil untuk membalaskan itu. Dan ajaran hak Kristen ni amang inang itu adalah ajaran dari kepercayaan yang lain. Anggo ajarata mulu terjadi akan naung lewat adong disi akka haciton akka maolon akka susah ape ala yang Tuhan tamadok ampunilah. Jangan balaskan seperti itu. Doakanlah supaya mereka juga berubah. Doakanlah supaya mereka naking mulut tabu tage tangyangi asa dame horas nasida. Alani nuaing amang inang huajak do hita jo morenung marhiti-hiti jami taon adong do diroham salilingon nasai solot adong do diroham salilingon nasai solot mungkin dibain haci ni roha tuho adong pakilala amu dihaciti gabe terputus komunikasi sedemikian rupa dia cara tahun adong do hata SKT ate SKT do telapatan SKT amang padiangat tersenyum ala di hutan nasida do di Medan kata SKT sangat populer SKT ima namar dongakian gabi somasiat toan bah esongon na somasiat toak kamu bain mar SKT haminuaing iya tapi kayaknya ini juga dari bahasa Inggris tadinya asalnya tapi sedemikian rupa ya serapannya dalam bahasa gaul di Medan jadi SKT bermusuhan. Stop. Adong do pangomuan na hilalahu mulu stop merdongan. Sehat do dilalahamu mulu stop merdongan. Adong do kurang nate. Nong biasa hiani baru panirap, nong biasa hiani ba makatai hape to push stop. Saya kira adong na hurang. Ada sesuatu yang ini. Amang inang, ini mau mengajak kita sekarang, ayo kita pulihkan. Ayo kita kembalikan. Mulai dengan martangi yang manangyakon ibana dengan khusus, dengan positif doa kita. Bukan doa menghakimi. Ibu tamu doa menghakimi amang inang. Ngaiba itu awakan ajahat Tuhan. Dia tori pakai manusia siap bibeli. Hodo madokon, hodo mabalosot akan azahati, balos me Tuhan ini bana. Bah, ai songoni do martangi yang tahe mau lemanangyak kon nama bain, arung bain hacik ni roh hatu iba. Dak songoni dia zarho Tuhan ta Yesus. Yang gue zarho ni bana buhado tahe nasi silangi amang inang. Dang diboto nasi dan nabi nahennai. Inna do kan? Ya, dang diboto nasi dan nabi nahennai. Songoni do nang si dohonota si tanyak konota si bahenota alai sikap tapi kut mangihu matong muse amang inang unak kola ditangyak tamadok hutangyak kodo asa dame asa mula rohana inna alai ibana sat diri dangolo merdame dangolo mula rohana ko se huingo do kisah nyata do namang inang do makatai masongoni dinggan adong na samardongan martangiang olo do mardonga do ibana olo betul ditangyak kumading gadda martangiang pajuk pang manasida tulurinai di kolam renang kamu kolam renang ngasa ngaja ngai bereng ibanesan dah itu ya alai papili ibana do dalan tu sabus sa sitong na tuhani nga mangalihon dalan asapa kapajuk pakkan etuk tabunya bah ai rapi tai sonate di kolam kolam renangonin narubani ngadong dalan na makata alihon ipapili do tusan ya maktahe saya tong dope adong kuasa ni sibulis. Jala memang
pasti do sibulis tetong ya roh tugayon ngadok songon nadong inisiatif baik ngadong prakarsana baik diso ngadong muse tangyang nadinggan inna alai roh sibulis muse ya disalib di dalani ujungna tok dalu ibana. Nah, nuaing amang inang buasa ikon tangyak konota buasa ikon burjuhita tu akka nama musuh hita didok bison asamar hasurungat dohita ayat 47 jala di ayat 48 ikos sudeng gaddo rohamuna songon amamuna di banua gijang na sudenggani kita akan meniru kita akan mangihuton debata pardenggan roha songoni dohita ditongani nguluhon sudinak kamanginang atong sudi meta makanguluhon masih kaholongan bahkan musuh kaholongata alaidak sekadar makaholongi biasa manangyakon asa marlas roha hita sudina amin mertang yang mahita mauliate madiho ali di batamanami napa ngotok kami apala di bagasan sadarion asa totok kami mian di ajarmu totok kami mangihutok ko patuduhon hasurungan didenggan ni basa didenggan ni roka ali Tuhan pergugui mahami saluhuna dak say muratu tu ali Tuhan piturbui sikop maka holongi akan nama bahen lungun acit ni roka kuhilala kami doi alai moloho dongan nami ho margugui hokai marhiti todim mangalehon labo ni roka do roka na ulu laho mamuka mamulai hadeng ganoni saya na jupang do atong asima roham dihami saluhuk na Tuhan padami rohanami mauliati madiho sahatu tangamu mahami saluhuk na le Tuhan di bagasan saminggu na roon disudi akka ulaon nami pergugui hami ale Tuhan nang ditongani keluarga pe rap makubasyak kanarikot berkomunikasi yang baik songonia le Tuhan ulaon ari-ari pe di kantor nami be di tempat kerja masing-masing rak doh mitra kerja nami asa denggana le Tuhan kinerja nami bersama pasu-pasu ale Tuhan aka dongan nami na di bagasa parsahiton ramoti nasida leo tugu ni roha marpakirimo siyakko amang natades manik amang pesta robe siyakaan inang nyonya situa sinurat burulipong amang situa tugi purba amang Antoni Arias Sihobing sudi nasida di bagasan perawatan untuk pemulihan pasu-pasu maka obat istirahat si panganon do dampingan yak kana makaholongi nasida pe Tuhan makorhon hamalumon utangnya ko kami ale Tuhan akadongan namar ulang tahun kelahiran di bagasan nasamingguon 10 sia halak jala lumo bisa darion adong 2 halak asiroham Tuhan songoni dohot namar ulang tahun pernikahan tulu rumah tangga totong mali Tuhan di bagasan pangaramut yomo marlas roha nasidabi lehonomu totong ali Tuhan di nasida gajang ni umur hahi pason komunikasi nading gadia ka rumah tangga asa marhiti-hiti ali Tuhan gok las ni roha nasida hutangnya kok kami do totong ali Tuhan secara khusus panitia pesta gutilon naung takas mabain aka program kerja untuk sataonon nanaing siulau nami bersama jalanunga di hatahon nasida naking garis besarna ipe ale Tuhan di bagasat todim di bagasan bisuk nasiak koma nasida boi totong margugu laho mangulahot sa
kirim dorohanami oleh Tuhan nang marhiti-hiti panitiaon dumu tu tahun transformasi mabain sada perubahan di tongani kuriam di son perubahan nadingkan ima marhiti-hiti pelatihan penginjilan ali Tuhan nami asiroham saat tu tangamu matotok sudia ke kegiatan nami di tengah minggu baik wek songoni dohot akka kategorial pe pargugui mahami marsaur merkatai taringo tuhatam mauliate madi wale Tuhan sahat tu tangamu mahami saluhuna di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Di kimarid hita tapas sahat ma piliata edeta sian 470 sada. Pasahat mapiliat tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Podo haroroan ni saluhut sileho-leho nading gando nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masian na nileho mitu kami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasiak kami pilihanon. Pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni sileho-leho mitu kami. Asalam gir-gir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
alea manami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai sauk malomoni roham di banotongon songon na di banua gijang, leo matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songopane sanami di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unak kami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Kuriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus mulak mahamu di bagasat dame, jalohamuma pasu-pasu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim.